chair pano anafotokoza kale kunena kuti pa president His Excellency Dr. Lazarus Chakwera alipokha. Tidautsegula mwayo umenewu koma sitinapeze munthu wodzatenga fomu. Ndiye pozukuta papezeka kuti Achakwera pa mpando umenewu alipokha. Pa first deputy president pali Honorable Ahmad Dasu, Honorable Catherine Gotani Hara, Honorable Moses Unkuyu, Honorable Kez Msukwa, Honorable Dr. Kenneth Zikale Ngoma. Pa second deputy president pali Honorable Anusa Hassan, Honorable Abida Mia. Pa Secretary General pali Honorable Chris Chaima Banda, Honorable Richard Chimwendo Banda, Honorable Simplex Chichola Banda, Honorable Dyson Kamhambe, Honorable Dr. Albert Mawala, ndi Honorable Eisenhower Nduwa Mkaka. Ndukhulupirira chair analekeza pamenepa. Treasurer General. Pa Treasurer General pali Honorable Rhino Chipiko, Honorable Jacob Hara, Honorable Yusuf Matumula, ndi Honorable Dr. John Paul. Mainawa mujanna fotokozera muja awunikiridwa moyang'ana kwambiri tsogolo la chipani komanso kukhala ndi audindo akuthekera kopititsa patsogolo chipani chathu cha Malawi Congress Party. Tikuthokoza kwa nthumwi zonse pakuti tikuyendera limodzi mu ulendowu ndipo tikuyembekezera kukhala ndi zisankho zopambana komanso zochitira chilichonse poyera. Tithokozenso inu anzathu olemba ndi kuwulutsa nkhani chifukwa mumakhala nafe nthawi zonse. Ife sitingakwanitse kuyankhula ndi anthu akuchitipa, uthenga umenewu ife tikayankhula inu mumatitengera kutipititsira malo akutali. Titero ndithu kuti kwa madelegate athu onse kuchokera kuchitipa mpakana kunsanje, nkhotakota mpakana mchinji, tikakumane ku convention kuno ku Lilongwe pa 8 mpakana pa 10 BICC. Zikomo kwambiri.